Donc, Mr. V, tout ce que vous touchez se transforme en or. Est-ce que le studio Bagel vous a permis d'accomplir des choses que vous n'auriez jamais imaginées? Non, parce que si ça se transforme en or, attention, hein, parce que... Heureusement, ça va, ça c'est du marbre, donc ça va, mais... Oh, quand la musique est bonne... Ouais, j'étais Goldman ou quoi? Non, parce que Goldman... Excusez-moi, peut-être pas pour les bilingues, gold c'est or en anglais. D'accord, très bien. Est-ce que le studio Bagel vous a permis d'accomplir des choses auxquelles vous n'auriez jamais pensé? Ça a changé ma vie. Ah, Bah, regardez, hein. Maintenant, je suis américain, je vois les choses en grand. Enfin, sauf ce qui était déjà grand, hein. Tu vois, là... non. T'as capté... C'est la bite. D'accord, très bien. J'avais compris. Alors justement, vous venez de Los Angeles, en jet privé. Certains pourraient considérer ça comme un peu irresponsable. Vous n'avez pas peur de ces critiques?